Helo, enw fi yw Dylan Jones, dwi yn y trydydd blwyddyn yn y brifysgol a dwi'n astudio astudiaethau plentyndod a ieuenctid. Yn amlwg, dy'r pandemig Covid wedi bod yn eitha wahanol i'r arfer, ond serch hynny fi'n eitha lwcus ges i grŵp clos o ffrindiau yn y blwyddyn blwyddyn gyntaf a'r ail blwyddyn. Dyn ni saith ni'n byw yn tŷ saith boes a dyn ni dal yn cael yr un laff a cymdeithasu dyn gilydd a pan oedd dechrau wlad, dyn ni dal yn cael wneud y living room mewn i pub am y diwrnod a bethau, yn real good laugh. Wrth cael grant o 7,000 o bunnau gan Cyllid Myfyrwyr Cymru, roedd rhieni fi yn ennill o dan threshold sydd yn arwain i fi gallu cael grant, a felly oedd hwnna yn cymorth enfawr i fi gallu mynd i'r prifysgol. Dwi'n angen talu'r 7,000 o bunnau nôl, jyst talu'r benthyciad o 2,000 o bunnau nôl, ond dwi'n poeni am talu hwnna nôl o gwbl, dim ond cost rhyw contract ffôn symudol neu subscription i rhywbeth yw byddai ddim angen talu yn ôl unless dwi'n ennill dros y maint penodol o arian, a wedyn os dwi byth yn cyrraedd ennill digon o arian fel la, byddai byth angen talu yn ôl enw i, ond yn erbyn y ffordd ma'n wneud erbyn i chi gallu talu fe'n ôl, byddwch chi gallu mwy na fforddio fe enw i. Mae'r cyllid yna i helpu chi yn enfawr iawn yn y brifysgol a sdim rhaid poeni amdano fe o gwbl.